Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 23 tarík August 2025. Yiántu onorar muúntu asé kissú hóbor loiyóre házir óiyum. Mog bagir DMG Media, ar endilla Dhaka Tribune, endilla aró oinno oinno media ókkol, inor hóbor loiyóre házir óiyum. Te addasé 25 August, Rohingya koumoré Arkanottú dúiyoré, fura diyóre, mariyóre, hariyóre, genocide goijjé dé. Thaimú muúntu ek din baade aiyér. Te onora no foóraibá. Ziyán gorá foré koumolla, baáre bútore onora mehénnot gorí zaibá. Toi Arkanor hálot bicí cúndor ham solér. Yián de asé midiya ókkolor duara zana zar. Yiántu de asé Mog bagir zedún midiya asé, inor mazé yó uçí aiyér. Endilla oinno oinno midiya, Bangladecór midiya, endilla aró oinno midiya ókkolor mazé yó uçíyóre aiccé. Arkanor mazé, macállah, tabarakallah, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye lagatar de asé mukabela goríyóre zar Mog bagir loiyóre. Endilla no de ki, agor dóilla muúntu foijjé, endilla mukabela goijjé, ehónor thaim íba endilla no. Ehónor thaimor mazé Mondur elakar mazé hás gorí tuwai tuwai Mog bagir main main ziín adda ókkol asé, gáñthi ókkol asé, check post ókkol asé, iínoré de asé tuwai tuwaiyóre ki gorédde, sáf gorédde Arkan Rohingya Salvation Army ye. Iín de asé hone hoódde, Rohingyar midiyar mazé hoódde no, Arsar midiyar mazé hoódde no, Mog bagi zibá niki asé, ítara zuún niki midiya asé, iínor mazé tuliyóre anédde, onoráre úntu hoóidde. Endilla hoódde ki, aziya 23 taríkor din hóbor uçí aiccé, Mog bagir midiyar mazé beínna 4 bazé cúru óiye larái. Baade larái cúru óiye, baade de asé essá soillé, baade de asé ekkená gorí zirail. Abar de asé 11 bazé cúru óiye, baade becá bicí soillé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkoló de asé ek fathi ek fathiré maijjé. Arsar torfóttu gíri gíriyoré Mog bagir gáñthi ókkolóre marer. Te endilla abar de asé azinna 12 bazé ebbar cúru óiye, dinor 12 bazé eriya. Toi abar de asé soilte soilte de asé essá baade abar thánda óiye. Endilla endilla goríyoré bicí lamba lamba gorí Mog bagir midiyar mazé tulíyoré aner. Ehón de asé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu hóbor tulódde no forer, ehón Mog bagiye tulédde. Yar age eggúa onoráre bout age hoóilam. Añárar hók faiyum de otúnor mazé Mog Bormaye zodi hoó duniyaire, añáráre maredde, añára honómikkár mazé cánti no fair. Rohingya koumor mosola tuáñra hál gorí do bái. Endilla zedin hoibó, étunor mazé de asé añárar hók faiyum de, yián be dehá zadde hoilam. Yíayo de asé alhamdulillah dehá zadde Arkanor hálot. Añárar báiyaindór Arsar mehénnotor duara dehá zadde ki Mog bagiye ehón fiça cói no farer. Yar age ítara no tuiltó, añárar Arsar torfóttu tuiltó. Yá de asé Mog bagir torfóttu tuli tuli óra aiyér. Tétolla hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armylla onorá becá bicí dua goró. Arekkán aros de ki ziín añárar murubbi báiyain ókkol onorá social mediar mazé de asé abas zodde báiyain ókkol asé, onorár becá bicí cúkuriya. Hás gorí ekkán aros gorídde, onorá ziín niki attack ókkol gorór, hukkuilla fusúmuilla hoiyóre, utor kuilla doóin kuilla hoiyóre ziín attack gorór, iín Allar waste bon goró. Ar dusára nomboror mazé añára Rohingya youthor torfóttu welcome gorá zar, alhamdulillah, ziín niki Bangladecór mazé ehón añárar Rohingyalla zimmadar uçí aiccé kemottu, ze báiyain nune niki genocide háiye de, Bangladecór kemor mazé zindigi guzara gorédde, éçe bútottu de asé uçíyore aiccé de báiyain, iíne de asé koumor zimmadari goríbolla bóli uiththé. Hás gorí onorá ítararé attack no goijjó, ítara ki gorédde yián só, ítararé modot goró, ítararé bol do. Ziyán ítara modot sár, modot sár yián onorá do. Ítararé towajju do, ítararé hósala do, bol do. Koumolla ham gorí fare fán. Muúntu de asé becá bicí koumor ham goríbar asé. Iínor mazé cúndor gorí nizor koumolla ham gorí faribálla bóli añára zimmadar únoré onorá ki do, bol do. Bicí kabel kabel báiyain ín, duk faiyé dé báiyain, añára onorár dóilla oinno decór sáhara loiyé dé, nizor jan basaibólla, foran basaibólla, endilla gun noó. Zuúne Mog Bormát zulúm háiye, Bangladecór kemor mazé aziya 9 bosór dóra zindigi guzara gorér, éçe bútottu uiththé dé báiyain, gomó táibo, hórafo táibo, ítararé hósala do, ítararé sóiyigán dahái do. Toi ítararé modot goró, yián be asé dé. Zodi añára etek gorí dóiti gile, ítararé nafosón gorí dóiti gile, ítara aró ki zaibói dé, borbad zaibói dé. Zendilla niki yar agor borbaitta faáti hodin asé, Rohingya koumolla ham gorédde hoiyére, ítararé añára etek goitté goitté ítara aró ki giyé goi? Issá giyé goi. Macá Allah, tabarakallah, só onora, añárar de asé ARU DG sáb, Mastor Rezauddine ki cúndor gorí boyan lamai aiccé, bicí kúci óiye ebar mazé, alhamdulillah. Ki cúndor gorí welcome zanaiyé só. Endilla aró nuwa nuwa de asé, new generation ot de asé, youth leader ókkol yó de asé, zi Bangladecóttu fañs só zimmadar boinné, ítararé welcome zanar, ítararé support gorér. Te étolla añára yó zodi mon halahali táile, añáráttu fosón no laile, añárar fokkó manúic no dóiti gile, añára sobor gorí, sobor hái Allaré saiyóre. Yalla koumor situation bicí hóraf de étolla bóli. Bálai gorí no farí dóiti gile burai no gorí. Ítara ki gorédde yián sai. Koumor bútor divide, fát, virus gólai dibálla kucíc no goijjúm. Bicí di yar age hókkor abas hoi di, golot abas hoi di, añárar abasor duara honó kessú hoi faijjé né? No fare. Ziíne yar duniyar levelor mazé, macá Allah, añára zedún Rohingyar activity gorédde manúic ókkol asé, beggún de asé, platform ekkánor mazé aiyér de yián de asé dahá zar. Te étolla añára onora Allar wassé attack gorágan bon gorí, ítara koumolla ki goré de yián só, ítararé hósala do. Yián be hoiyúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.